42-мӗш ҫул варринче фашистсем Сталинград патне ҫитнӗ. 200 кун пынӑ хӗрӳ ҫапӑҫусем. Ҫак тапхӑртан вӑрҫӑ хирӗнчи лару-тӑру тӗпрен улшӑннӑ. Хӳтӗленекен тата чакакан совет ҫарӗсем тинех тапӑнма пуҫланӑ. Сталинград хулинче ҫунман, арканман, пӗр ҫурт та юлман. Анчах темле майпа хула варринче пӗр тополь чӗрӗ юлнӑ. Вулли пулисемпе аманса пӗтнӗ пулин те 43-мӗш ҫулхи ҫуркунне ҫулҫӑ ҫурнӑ вӑл. Ҫӗнтерӳ тирекӗ паян та Волгоград хулин тӗп урамӗнче ларать. Халӗ вара ун тураттинчен ӳстернӗ хунавсем Раҫҫейри 17 регионта ӳсеҫҫӗ. Ҫак хунав шӑпах Сталинград тирекӗнчен ӳснӗскер. Темиҫе ҫул каялла тӗпченӗ хыҫҫӑн йывӑҫ 100 ҫула ҫывхарнине ҫирӗплетнӗ. Унӑн пайӗсенчен малтан пробиркӑра, кайран Волгоградри питомникра хунавсем ҫитӗнтернӗ. МТС компани пуҫарӑвӗпе халӗ вӗсене Раҫҫей регионӗсене салатнӑ. Эпир чӑнах та телейлӗ, мӗншӗн тесен Раҫҫейре пурӗ 17 регион кӑна хутшӑннӑ ҫак акцинче. Эпир ҫак йывӑҫа пӑхса ӳстерме сӑмах паратпӑр. Паян эпир ӑна лартрӑмӑр, кашни ҫулах килсе сыхлатпӑр, пӑхатпӑр. Ку йывӑҫ чӑнах та Сталинградри тополӗн хунавӗ. Ӑна ӗнтерекен хутсем те пур. Мурманск, Чулхула, Пенза, Омск, Кемерово облаҫӗсем, Карели, Мордови, Ингушети, Чечня тата ытти регионта ҫак кунсенче тирек хулавне МТС компани ӗҫченӗсем лартрӗҫ. Анчах пулӑмӑн тӗп геройӗсем пур ҫӗрте те Сталинград ҫывӑхӗнчи ҫапӑҫӑва хутшӑннӑ ветерансем пулчӗҫ. Шупашкарти йывӑҫҫа ҫамрӑксемпе пӗрле 98 ҫулти Алексей Яковлев лартрӗ. Вӑрҫӑ хӗн-хурне пӑхмасӑр тирек чӗрӗ юлни тӗлӗнтермест ӑна, ун чухне пурин те ҫирӗп пулма тивнӗ тет. Хӑй вӑхӑтӗнче ветеран Ҫӗмӗрле районӗнчи тӑван ялӗнче пысӑк сад ҫитӗнтернӗ. Каярахпа та сахал мар йывӑҫ лартнӑ. Халӗ те айккинчен пӑхса тӑраймасть вӑл. Малтан шыв сапмаллине аса илтерет, унтан вара хӑй те аллине кӗреҫе тытать. Ку йывӑҫа ан тивӗр, пурӑнтӑр вӑл. Сталинградра кам мучисем, ашшӗсем выртса, вӑрҫа Кунта килме пултараҫ, асӑнаҫ. Кунта ҫамрӑксем килессе шанать ветеран ҫулсем иртсен те Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрӗсем пирки аса илтертӗр вӑл тет. Унтан ытла вара мирлӗ пурнӑҫ илемне упрама хистессе шанать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Игорь Зверев.